Ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон бон Уӕрӕсейы ацыд акци «Десять тысяч шагов к жизни». Дистанцийы ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Терчы былгӕрон ацӕуыны фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд академик ӕмӕ кардиохирург Лео Бакериемӕ. Тезгъо кӕнын хирург нымайы ӕнӕниз цардыуаджы бындурыл. Нырыккон дуджы адӕмӕн сӕ фылдӕр куысты сӕ рӕстӕг ӕрвитынц бадгӕйӕ. Акцийы сӕйраг хӕс ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын. Сарӕзтой йӕ ӕхсӕнадон ӕнӕниздзинад ӕмӕ медицинон профилактикӕйы центр, бархион медиктӕ, уыимӕ разамынды Дзӕуджыхъӕуккаг институты минӕвӕрттӕ. Есть лозунг у акции, который направлен на укрепление обстановки экологии, укрепление человеческого здоровья. Когда человек ходит, у него снижается уровень стресса, у него понижается артериальное давление, у него снижается уровень сахара в крови и учащается работа сердечно-сосудистой системы. Это очень важно для людей любого возраста.